RTM Paraguay omog̃uahẽ ndéve tembiapo kuña Paraguái mbykymi. Ñañe'ẽta Jesús ome'ẽha sãso. Jesús he'íkuri, Che aju peikove hag̃ua, pe peikove hag̃ua peikotevẽ'ỹre mba'eve. Jesús he'i ñandéve ouhague jaguereko hag̃ua tekove añeteguáva. Ndaikatúi jaguereko pe pe tekotevẽ añeteguáva ñaimégui mombyry Ñandejáragui ñane angaipápe. Nde reiméramo vísiope ndereguerekói pe tekotevẽ añetegua. Ndejehegui ndakatumo'ãi resẽ vísio apytégui. Jesús añoite ikatu ñaneguenohẽ angaipa poguýgui ha oimeraẽichagua vísiogui. Jesús añoite ome'ẽkuaa ñandéve sãso. Jesús oúkuri omano hag̃ua kurusúre ñane angaipáre. Omano ha oikove jeýkuri. Rejeroviáramo Jesús rehe ha emoĩ ipópe nde rekove, Jesús neperdonáta ne angaipa, ome'ẽta ndéve sãso, nemopotĩta ha omoĩta nde pype py'aguapy. Jesús he'íkuri umi che rendápe oguahẽva che namosẽmo'ãi. Mba'eichaitépa ñanderayhu Jesús, Ñandejára tanderovasa. Taupéicha.